bankada CNRT apelu, desizaun Parlamentu Nasionál revoga totál lei pensaun vitalísia la afeta ba direitu pensaun veteranu sira-nian. Kestaun ne'e levanta husi deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, iha reuniaun plenária estraordinária ba diskusaun no votasaun ba termu jerál proposta lei númeru 10, enkuadramentu jurídiku ba seguransa sosiál, titulár órgaun soberanu, no lei númeru 11, revoga pensaun mensál vitalísia ba eis-titulár órgaun soberanu sira. Nia hateten, veteranu sira iha lei própria, Estatuto dos Veteranos, ne'ebé konsagra tiha ona iha imediata direitu, nune'e nia apelu ba veteranu sira katak, desizaun ne'ebé Parlamentu Nasionál foti hodi halakon lei pensaun mensál vitalísia sei la afeta ba veteranu sira-nia direitu. Kompatriota sira, kamarada sira, rona karik katak desizaun ne'ebé ami foti atu halo revogasaun totál sei la afeta ba imi-nia direitu ne'ebé iha. Ora ita ko'alia kona-ba seguransa sosiál, lei própria iha tiha ona, seguransa kontributiva iha tiha ona. Tanba ida-ne'e mak ha'u dehan, proposta númeru 11 ne'e hasai husi bolsu sorin, tau fali ba bolsu sorin, haree husi nia títulu ne'e. Iha ne'e mak diferensa sira-ne'e. Maibé projetu númeru 11 ne'e, além de halo justisa sosiál ba povu, i halo mós justisa sosiál ba kargu polítiku sira ne'ebé ezerse sira-nia funsaun iha pasadu, no mós ba iha futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.